In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo laudare Dei. Iudica me, Deus, de sine causa mea gente non sancta, abomine iniquitoso erue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me rapuisti, pax desintiendo, non fugim inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me diduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei ad beatificatio abundantiam. Offite voti tibi, eccetera, Deus, Deus meus, quare adis animam meam, quare conturbas me? Spera in Deo, quod animator confitebor illi, salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo laudare Dei. Ad beatificatio abundantiam. Datur nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Offite laudare Dei omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beatae Leontis, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, imprecavi misericordiam Dei. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatam Leontis, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Miserear omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, pater, imprecavi misericordiam et oporto opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam suam remissione peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Iusto confessus, vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare domina nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. In hunc iassu tuum fides edere virum, quem adorat multitudo angelorum psallentes in unum, ecce cuius imperium nomen est in aeternum. Jubilate Deo omnis terra, servite Domini in laetitia. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et semper et in saecula saeculorum. Amen. In excelso throno fides edere virum, quem adorat multitudo angelorum psallentes in unum, ecce cuius imperium nomen est in aeternum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Uniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Vota quaesumus, Domine, supplicantis populi caelesti pietate prosequere, ut et quae agenda sunt videant, et ad implenda quae inpiderint convalescant, per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Romanos. Fratres, obsecro vos per misericordiam Dei, ut exhibeatis corpora vestra hostiam viventem, sanctam, Deo placentem, rationabile obsequium vestrum, et nolite conformari huic saeculo, sed reformamini in novitate sensus vestri, ut probetis quae sit voluntas Dei bona et bene placens et perfecta. Dico enim per gratiam data est mihi omnibus qui sunt inter vos, non plus sapere quam oportet sapere, sed sapere ad sobrietatem. Et unicuique sicut Deus divisit mensuram fidei. Sicut enim in uno corpore multa membra habemus, omnia autem membra non eundem actum habent, ita multi unum corpus sumus in Christo, singuli autem alter alterius membra in Christo Iesu Domino nostro. Deo gratias. Benedictus Dominus Deus Israel, qui facit mirabilia magna suos a saeculo. Suscipiant montes pacem populo tuo et colles iustitiam. Alleluia, alleluia. Iubilate Deo omnis terra, servite Domini laetitia. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. Cum factus esset Iesus annorum 12, de ascendentibus illis Hierosolymam secundum consuetudinem dii festi conservatus qui diebus, cum benedicerent, remasit puer Iesus in Ierusalem, et non conoverunt parentes eius. Existimantes autem eum esse in comitatu, venerunt iter die et requirebant eum inter cognatos et notos. Et non invenientes regressi sunt in Ierusalem requirentes eum. Et factum est post triduum, invenerunt illum in templo sedentem in medio doctorum, audientem illos et interrogantem eos. Sapebant autem omnes qui eum audiebant sub prudentia et responsis eius, et videntes admirati sunt. Et dixit mater eius ad illum: Fili, quid fecisti nobis hic? Ecce pater tuus et ego dolentes quaerebamus te. Et ait ad illos: Quid est quod me quaerebatis? Ne sciebatis quae in his, quae Patris mei sunt, oportet mihi esse? Et ipsi non intellexerunt verbum quod locutus esset ad eos. Et descendit cum eis et venit Nazaret, et erat subditus illis. Et mater eius conservabat omnia verba haec in corde suo. Et Iesus proficiebat sapientia et aetate et gratia apud Deum et homines. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Iubilate Deo omnis terra, servite Domini laetitia, intrate in conspectu eius cum exultatione, quia Dominus ipse est Deus. Orate, fratres, in sacrificium. Suscipiat nunc sacrificium e manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis tui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Domine, saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Verum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, quia cum Unigenitus tuus in consubstantia nostrae mortalitatis apparuit, nunc a nostrae immortalitate sua luce reparavit. Et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cum columbis caelestis exercitus in gloria tua cantamus sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, et audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccare minus congregationem verbum propere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo propter beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro mea Domine Deum nostrum. Misereatis vestri indulgentiis et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia absolutione, demissione peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericordias Deus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Fili, qui fecisti nobis hic, ego et pater tuus odentes quaerebamus te, et qui te sculptor quaerebatis, et nesciebatis quae igisque fatis mihi sunt oportet me esse. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Supplices et rogamus omnipotens Deus, ut quos tuis edificis sacramentis tibi etiam placitis modibus indignantes te servire concedas. Et apud nos miscus in Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Intus Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit hoc missus ad Deum, quod non erat Ioannis. Hic venit testimonium, et testimonium periberet de lumine, et omnes crederunt per lumem. Non erat ille lux, sed testimonium periberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venit in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eam non cognovit. In propria venit, et sui non reciperunt. Quotquot reciperunt, eam dedit eis potestatem filii Dei fieri. His qui credunt in nomine eius, quae non ex sanguinibus, nec voluptate carnis, nec voluptate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, et vidi gloriam eius, quam Unigeniti ab Patre, gratia et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pilatus, Virgo Mariae. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus prompta clamantibus propitiis respice. Et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Dei Redemptrice Maria, cum beato Iosephus eius sponsio ac beato Apostoli suo Petro et Pauli et omnibus sanctis, quos pro conversione peccatorum, pro libertate et passione sanctae base Christi prescit defunctos, misericors menis exaudi et per nunc et semper ad nostram. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in praedo contra quisquam insidia diaboli sit praesidium, impetrare Deum supplices te imprecamur, ut effrātus missilis Satanas, quī per illos ad perditionem animarum praetegat in mundo, divina virtute in inferos detrube. Amen. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis.